Jezu. O Boże. Do odważnych świata leży. Zobaczymy, jakie będą te relacje po przejażdżce. Jedno wiem na pewno. Za nami nic nie jedzie. I za najbliższy czas, o ile policji z przodu nie będzie, Adrian się nie powstrzyma. Także czy to zrobi? Wiedziałem. Po prostu wiedziałem. Poleciał. Ładnie się tam leci.